IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umabot iti sa hagasot na mapulog at walo a grupo iti agbibin na lubal para iti Little League of Philippines ang malukatan kareti nga aldaw Abril 17. Inbatada ni Ms. Helen Rose Domingo, iti Sports Development Officer dito probinsya, dagiti delegasyon kat aggapo iti agduduma a lugar dito Pagiliana. Kinunana sa kapulukot siya Diamond. Wenno pagay ayaman ti baseball ken softball. Tinakasagana tapno at adong ay ayam iti malpas iti kada aldawa. May nay iti raytoya na usar kas venue iti iliti banna dingras sa Bacara, Vintar, Pasukin, Burgos ken ditoy syudad Tilawag. Dado mga delegates aganda ti schools. Dagiti duma aganda iti hotels aglalo dagiti adati organized clubs na. 168 teams iti sumangpet agraman iti barn nga charter. Gamin iti Little League Philippines is territorial. So bawat cluster it consists of charter teams like Tanawan, ibagada nga Central Luzon, lakas jay iti pa naka-cluster ti Little League. We have 19 diamonds, including Banna, which is sila yung mag-host ng isa sa major league natin. Yung junior league natin, nag-host si Banna. Then, meron tayong Pasukin, nandyan yung Inak, nandyan yung Gabaldon. Meron tayong Bacara, yung Bacara National Comprehensive High School, meron din tayo dyan. At meron din tayo sa Vintar. Umabot din tayo sa Burgos at saka sa Dingras. At saka itong Ferdinand E. Marcos natin. So, we have 19 diamonds lahat. Kabayatan na dagiti delegasyon ket nagtaro sa iti agduduma a pagadalan kon hotel ditoy syudad Tilawaga. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.